Odin Lendang Paoq. Ye tetu Ratu ndeq mangkin minyak Lendang Paoq niki. Tecoba buktian mangkin. Siq batur jane periye. Nggih, masih. Nah, nah. Nah. Masih ndeqman, ndeqman puas. Nah, lalu din niki. Masih pada terus bersih. Coba makin Jalaludin. Nah, terus. Sudirman Janapria masih nunggu. Terus, coba. Nah, nah. Nah, niki Ibu tiang, terima kasih banyak niki. Mangkin jaq araq ruang sekediq oleh makan. Sila saq kayun nyawer. Nah, mangkin jaq Betul. Niki Jalaludin. Nah, ndeqman lepas ternyata Jalaludin. Isi Sudirman Batur Janapria niki. Araq ruen niki. Iya. Nah, araq ruen geriq Batur Janapria niki si Jalaludin mangkin. Ah, seimbang niki, seimbang. Ndeqman, baruq ronde ketelu niki. Masih araq ronde berikut. Baruq ronde ketelu niki. Masih ndeqman, masih genit Jalaludin niki. Masih ndeqman. Masih araq ronde berikut. Nah, nah, ndeqn tebeng. Ndeqn tebeng angkat penjalin terus. Nah, mangkin ronde terakhir niki. Ronde terakhir mangkin niki, secoba Batur Janapria niki. Pahade bakat. Ronde terakhir mangkin niki tuan rumah masih dait kayun saq ndeq beng dengan angkat penjalin. Nah, Jalaludin terus, terus, terus. Pade bakat. Nah. Seimbang nike nggih Batur Janapria nike kance tuan rumah Jalaludin Lendang Paoq. Untuk kebiasaan mangkin niki, partai utama naraq.